Car-rangni wal kamchipaniko bang·en nikna man·enga. Dake wal kamchipani mingsade mingsa reason dongtela. Da·alo anga na·simangna ia wal kamchipgipani reason aro tips-ko agan talate on·angna am·enga. Jedakode gari wal kamchipaoni jokna an·tangko aro nokni manderangkoba a·sel ong·aoniko naljokatna gita. Uni gimin ia video-ko skip ka·gija bon·e chakchike nibo. Gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko press ka·emna donangpabo. Dakode angni gital video upload ka·ato skanggipa notification na·simangona sokangna man·gen aro skanggipa na·simangan angni video-ko nikchenge nichenge uie ma·sie ra·giparang ong·na man·gen. Hello, hi, welcome back to the channel Car Point Tech. Bang·bata manderangan an·tangtangni local area-o an·tangtangni car-rangko tangka paisa komiana namgija bosturangko ra·e tiktoka ba modify ka·ronga. Ua indaken wiring ka·ani kamrango basakobade mistake ka·a. Jeni a·selan short circuit ong·ani chance-ba ong·bata. Aro car-ko wal ka·mani main reason-de wiring namja aro short circuit-kon aganbata. Uni gimin nambatgipa cholde aftermarket accessories-kon tekjaon nambata. Indiba na·a nang·ni car-rango accessories-rangko add ka·na ba tekna ba modify ka·na sika ong·ode, authorized service center ong·jaode, namgipa dokan ba shop-rangona re·angenba, uarangoniko accessories-ko ra·bo aro uarangosa tekatbo. Gnigipa car-o wal ka·mani reason-ara sosta damni CNG-ko tekani ba jakkalani a·selba ong·a. Tangka paisa komiatna miksonge mitam manderang dam komia aro local CNG-ko chiktoka. Uni a·sel indakgipa kit-rango leak-rang ong·e dongronga aro uni a·selrang car wal kamchipronga. Uni gimin pangnan authorized center-osan kit-rangko tekatbo. Da·ode an·ching India-oba factory fitted CNG car-rangko man·engjok. Uni gimin nambatgen a·palni CNG-ko ra·e teke jakkalana batede factory fitted CNG car-kon ra·e jakkalode. Ian bilongen safe-ba ong·gen aro company warranty-ba donggen. Gittamgipa reason-ara mitamkode nika new car free service on·gipa matchotani ja·mande local workshop-rango car service-rangko daktoka. Basakoba untrained mechanic gariko nosto aro wrong service ka·gen. Uni a·sel gario maibade komiani ong·gen aro wal ka·mani chance-ba ong·gen. Uni gimin pangnan authorized service center-osan gariko servicing ka·bo. Brigipa reason-ara gario spray perfume use ka·ode uaba bilongen danger ong·a. Maina badiaba spray-de ta·rake wal ka·maia car-o spray ka·e na·a cigarette sobaka ong·ode ua spray perfume direct wal biba man·aha ong·ode ching·gopgen. Uni gimin na·simang spray perfume-ko gario use ka·nabe, gario cigarette tamako ringaniko daksrangnabe aro gel perfume-kosa gario jakkalbo. Bongagipa reason-ara, jen somoio na·a long drive re·angenga, uno na·a gariko ru·uta somoina long drive ka·nabe. Maina gariko ru·uta somoina long drive ba salenga ong·ode gari overheating ong·gen aro maiba case-ni a·selba wal ching·gopani chol donga. Uni gimin long drive ka·ode kanta 2 adha ba kanta 3 gari salani ja·man dongdipe minit 15 ba minit 20-rang rest ka·e gariko salpilna nanga. Uan na·aba rest man·gen aro garini engine-koba rest on·a gita dakgen. Dokgipa reason-ara jen somoio car-o wal kamchenga ong·ode pilakna skang car-o tekgipa electrical unit jam ong·chenggen. Power window, seat belt aro central locking system fail ong·gen. Uni a·selo car ning·o asonggiparang a·palchi ong·katna neng·nikgen. Uni gimin skanggipa pangnan an·ching simsake maikobade gario rakkie donna nanga. Jekai kenchi, hammer aro fire extinguisher. Ia minggittam item-an nang·ni janggiko naljokatgen. Maina car wal kamode seat belt jam ong·gen, jekon na·a kenchichi ratna man·gen. Hammer-chira glass-ko dokroe ong·katna man·gen. fire extinguisher-chide wal-ko gimitna man·gen. Snigipa reason-ara extra horn aro extra light-ko nang·ni car-o teknabe. Maina uarangko tekode extra wiring-ko connect ka·na nanggen. Uni asel effect ba problem-de battery-chiba ong·gen. Aro wa·al ching·gopani chance bilongen donga. Uasan ong·ja car-o deodorant, air purifier aro wa·al ching·gopnagipa bosturangko donabe. Jekon anga na·simangna talatachim, uarangko na·simang pangnan uie ma·sie ra·bo. Aro jekon anga na·simangko gario ra·bitchina aganatahachim jekai kesi, hammer aro fire extinguisher, uandakgipakode gario dona joton ka·bo, jedakode ua bosturangan na·simangni janggikoba naljokatgen. Uni gimin ukode pangnan na·simangni jakkalgipa ba na·simangni salenggipa gario ra·bitna joton ka·bo. Iasan da·alni video-de anga donga aro bebera·a na·simang sakantiani video-ko namnika ine mina. Rongtalna an·ching mikkangchi gitalgipa aro dingtanggipa video baksa. Then be safe and ride safe, guys. Bye bye.